Jang, pesen teh, Jang. Gulanya jangan banyak, dikit aja. Oke, sip. Tungguin bentar, gue bikinin dulu ya. Aduh. Jang, udah denger belum? Apaan ini? Yang Ada. berita lagi viral nih. Lagi viral. Lah, apaan ceritanya? Gue belum Itu yang di denger. jalan ini ya, yang deket TPU. TPU. Ketinggalan banget berita dah, nggak update banget sih. Lah, kita nungguin dagangan aja ini sampai repot gua, buset deh. Orang banyak banget yang beli saban hari ini. Wah, mantep tuh rezeki. Nah iya, mak ini cerita apaan ini lu? Gue pengen denger. Nih, tukang sayur malam-malam mau belanja, Lah, pingsan nyampe di situ. Buset, emang apa dia? Dia ngeliat pohon ninjo nih bergerak, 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 bergerak. Eh, dia ketakutan. Dikata angin, ternyata kok bisa sendiri bergeraknya. Gitu. Ih, serem amat, gue baru dengar itu. Pohon yang bisa bergerak. Itu dekat mana lempengan TPU-nya? Itu pertigaan yang bawa Panasem. Wah, itu jangan lewat situ kan kalau malam-malam. Wah, pantesan. Lah, kemarin Bang Madi katanya lewat situ juga. Dia habis nonton orkes. Terus? Lah, pulang 12.30. Pas banget lempengan pertigaan pohon asem. Buset, pas dia ngopi di sini di warung gua, dia kata gitu. Ngomong juga ngelihat kuntilanak. Ya bener berarti lu cerita begitu. Gua juga baru tahu ini. Oh, berarti belum pernah ngeliat juga? Belum. Ya, minta malam udah lewat situ. Buset, emang lu kata gua. Tapi sih ngomong-ngomong kalau lewat situ emang dulu pohon asem itu nggak ada yang berani nebang, makanya sampai di ngari masih ada. Oh iya, emang itu udah banyak itu korbannya, yang pingsan lah, yang gerobaknya ditinggal tukang bakso gara-gara ketakutan. Buset, tukang bakso gerobaknya ditinggal. Lah, terus Iya. kapan diambil gerobaknya itu? Pagi-pagi, kita nunggu temennya bareng, baru. Baru diambil. Ya, serem banget gue. Nah, itu ada juga kemarinan 3 hari yang lalu tuh katanya tukang somai. Habis lah banyak yang beli di situ. Nah, katanya begitu dia bilang pas dia mau sendokin tuh di lah dia orang beli. Kayak seru juga nih. Lah, lebih seru lagi tukang somai gue. Lah, dia pas beli, dia angkat tutup pancinya. Terus? Buset, dipikir mah somainya masih banyak. Pala tuyul tahu-taunya. Waduh. Lah, lebih viral lagi tuh. Orang bocah pada takut kok ngeliat tukang somai. Oh, Lah. Itu yang di situ yang berani Bang Sueb. Oh, Bang Sueb tuh kalau situ pernah kejadian. Bang Sueb cerita sama saya. Wah. Itu dia lewat. Itu pohon asem, di bawahnya itu ada pohon ninjo kecil. Nah, terus? Itu lewat situ, loh kok yang bergerak pohon ninjo doang, yang lain pada nggak bergerak. Wah, dia tuh setannya ada di situ nempel tuh. Akhirnya dia. diapain sama Bang Sueb tuh? Wah, langsung. Sama dia deketin pohon ninjonya, diajak ngomong pohon ninjo. Lah, diajak ngobrol lah. Lu berani sama gua, berani lu nakut-nakutin gua. Lu salah orang nakutin gua. Langsung tuh diambil, dicari tali rapia, diikat pohon ninjo. Buset, berani banget Bang Sueb. Diikat iya. pohon ninjo, langsung tuh pohon ninjo diem, kagak bergerak lagi, diikat sama dia. Sampai dia gini, "Lu coba ngotek gua sekali lagi, gua tebang lu." Gitu tuh pohon ninjo yang digituin. Bang Sueb emang kebangetan berani kalau gua kata dia. Lah, buset, segala mau ditebang dia Mau itu. Tebang pohon ninjo gara-gara Gara-gara nakut-nakutin. Gara nakutin dia orang. Gua Makanya. tahu Bang Sueb tuh kalau Bang Sueb tuh setan ketemu Bang Sueb, setannya baca ayat kursi. Gua buset, setan balik. Wah, Saking saking beraninya. Saking takutinya tuh. Makanya kalau Bang Sueb emang gua kenal di sini. Iya. Makanya gua bilang, makanya itu tempo hari itu kalau orang pada ngopi di warung gua nih ada aja yang dikata kalau lewatin situ. Iya. Kalau Berarti benar. Kalau ada apa-apa, kalau ditakutin rumahnya, panggil Bang Sueb tuh dia. Oh ya udah, biasa kalau misalkan nih emang ada dia yang ngopi nih, mau siapa aja, dia bilang ini Bang Sueb gua kontak. Iya, Iya kan? panggil, lu kenal kan? Bang kenal. Bang Sueb. Yang rumahnya deket ini, turun pinggir kali. Nah, iya itu. Pantesan. Oh, dia sih emang dia ketemu setan aja, ketemu dia baca ayat kursi setannya. Iya. Saking ketakutannya. Bang main Bang Sueb sih emang iya. Makanya. Lah, itu yang kalau yang pinggir kali itu kan Bang Sueb katanya pun bambu mulu di situ dia kadang-kadang. Orang gua selalu lagi marahin, kadang-kadang dia lagi di pinggiran mulu itu. Oh, ini Kak, satu Bang Sueb begini nih. Kalau lu ngeliat pohon bambu terus Doyong. Doyong Nah. di depan lu, lu ambil ujungnya tuh pohon bambu. Lah, terus? Itu setan nurut sama lu kalau lu ambil ujungnya. Begitu kata gitu. Ah, gua coba nih. Masih coba bener Gua tuh. coba di warung gua nih. Nah, itu. Jadi yang doyong ke bawah begini nih. Heeh, ujungnya Ujungnya kita ambil. Ambil. Buset. Lu ngajakin ngobrol aja, gua lagi masak air, aduh keburu kering dah nih gua. Ya, tuh gosong tuh airnya tuh. Lah iya, orang Udah terus mau gitu. beli nyenduk kopi, ya udah gua lihat dulu dah. Saya gas aja jadinya. Eh, ya udah. Ini udah tehnya.